បាទអញ្ញាតគ្រប់ជំរាបសួរប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីបាទសូមស្វាគមន៍មកកម្មឆានែលប្រុសខេអេអូហ្វីសអលញូទៀតហើយសូមលើកនៅអត្ថបទបាទចំនួន3ខ្លីៗមកជំរាបជូនដល់ប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ដែលអត្ថបទទី1បាទគឺតកតងនឹងបាទសុខាដែលយើងស្គាល់ថាជាតារាបាទ TikTok បាទលោកនេះសុខាគឺធ្លាក់ខ្លួនមែនតើបាទលោកនេះមកជួបប៉េត្រូដែលយើងស្គាល់ថាបាទជាមនុស្សភេទទី3នោះបាទជូនលុយនៅសុខាប្រហែលដែរហើយរៀបរាប់នៅបញ្ហាអ្វីខ្លះហើយអត្ថបទទី2បាទតកតងនឹងពិធីការនីក៏ដូចជាពិធីកតដល់ល្បីឈ្មោះបាទគឺថនលក្ខណៈធ្វើការសុកសុកបាទស្រាប់តែម្ដាយក៏ដូចជាក្រុមការងារមិត្តភក្តិ នាំគ្នាធ្វើខួបកំណើតបាទសប្រាយឲ្យបាទរហូតដល់ធ្វើឲ្យថនលក្ខណៈទឹកភ្នែករលីងរលោងបាទនឹកស្មានមិនដល់ថាបាទកំពុងតែធ្វើការបាទស្រាប់តែបាទកើតឡើងនៅរឿងនេះអញ្ចឹងនឹងគេរឿងយើងណារំភើបស្ទើរតែស្រក់ទឹកភ្នែកបាទហើយអត្ថបទទី3គឺតកតងនឹងបាទតារាចម្រៀងដែលកំពុងតែល្បីគឺកញ្ញាតនច័ន្ទសីមាយើងឃើញហើយថាម្យ៉ាងនេះគឺថា បទចម្រៀងបាទរបស់កញ្ញាបាទបទណាសឹងតែបាទពីរោះមែនតើហើយឥឡូវនេះគឺកំពុងតែផ្ទុះបទបាទមួយទៀតហើយបាទទៅទៀតយើងមកតាមដានមើលថាតើបទចម្រៀងមួយណាផ្ទុះសាហាវបទថ្មីរបស់តនច័ន្ទសីមាបាទចេញត្រឹមប្រមាណថ្ងៃសោះឃើញមានអ្នកយកវីដេអូដាក់លើ TikTok ហ្នឹងចំនួនបាទជាង10,000វីដេអូទៅហើយបាទច្រើនមែនតើបាទអញ្ចឹងប្រិយមិត្តជួបជាមួយខ្ញុំបាទនៅអត្ថបទបាទទាំងនេះដូចតទៅ ថ្ងៃនេះថងពេត្រូឲ្យលុយដល់សុខាហើយប្រកាសបញ្ចប់កម្មពីគ្នាត្រឹមនេះចុះអ្នកលេងបណ្ដាញសង្គមនិងអ្នកលក់ផលិតផលអនឡាញដល់ល្បីឈ្មោះថងពេត្រូប្រកាសនៅរសៀលថ្ងៃទី 22 ខែធ្នូឆ្នាំ2020រុកលោកបានបិទឬក៏ប្លុក Facebook ប្រុកលេខទូរស័ព្ទឬតត TikTok អស់ហើយដើម្បីផ្ដាច់ទំនាក់ទំនងគ្នារវាងលោកនិងអ្នកលេង TikTok ដែលមានឈ្មោះថាសុខាសុខា ថងពេត្រូដែលគេស្គាល់ថាជាមនុស្សភេទទី3ធ្លាប់មានទំនាក់ទំនងជាមួយសុខាយ៉ាងជិតស្និទ្ធហើយក៏ធ្លាប់ជ្រោមជ្រែងសុខាឲ្យកាន់តែល្បីក្នុងសង្គមសិល្បៈខ្មែរមួយឆាប់ដែលជាមួយនឹងលោក MGV ប៉ុន្តែទំនាក់ទំនងរបស់លោកនិងសុខាបានប្រែស្រាំទៅវិញក្រោយពីដឹងថាសុខាគឺជាមនុស្សស្តេកមិនគ្រប់មនុស្សពុំមានភាពស្មោះត្រង់មានអំនួតហើយបានជេរប្រមាថគ្នាតាមបណ្ដាញសង្គម Facebook និង TikTok ឡើងបែបផ្សេងក៏ធ្លាក់ខ្លួនតោកចាក់ជាថ្មីរត់ទៅប៉ឹងធុងពេត្រូជាថ្មីដោយពេលខ្លះសំលុយទិញបាយហូបមួយចំអែតក្រពះក៏មានស្រាប់តែនៅថ្ងៃនេះ ប្រហែលជាធុងពេត្រូទទួលការបង់ពាក់ជាថ្មីពីសុខាហើយបានជាធុងពេត្រូបង្ហាញការផ្ដល់លុយចំនួន $66 ហើយពោលពាក្យខ្លាំងៗដាក់ទៅកាន់សុខាថាអូនអូនស្រីស្រីជើងល្អឈប់បោកគ្នាទៀតទៅគ្នាល្ងង់ស្រឡាញ់ស្រីមនុស្សនេះងាប់នឹងស្រីជួយបានប៉ុណ្ណឹងលុយ $66.46លើកចុងក្រោយឲ្យអស់កម្ពីជាមួយគ្នាបាទប្រិមត្តនេះគឺជាតកតងនឹងបាទសុខា ដែលមាត់យ៉ាក់មុននោះបាទល្បីរឿងកូនផ្កាយ2ហើយក្រោយមកត្រូវលោកអឹមជីវ៉ាយកមកថតសម្ដែងរឿងបាទក៏ល្បីរឿងរ៉ាវក៏ឆ្លោះតោះតែងគ្នាស្រាប់តែមួយយ៉ាក់មកបាទល្បីជាមួយនឹងពេទ្យធ្មេញយ៉ាណាណោះទៀតបាទឥឡូវនេះសុខាបាទធ្លាក់ខ្លួនមែនតើបាទមុខនឹងខ្មៅបាទកាត់សក់នឹងបាទយ៉ាប់មែនតើបាទឥឡូវនេះត្រូវបានថងពេត្រូនឹងឲ្យលុយចាយទៀតហើយបាទ ប្រិមិត្តសូមបញ្ចប់អត្ថបទនឹងហើយយកមកតាមដាននៅអត្ថបទបែបមួយទៀតបាទតកតងនឹងពិធីកលល្បីឈ្មោះបាទថនលក្ខណាមើលហើយចង់ជុំតាមកំពុងធ្វើការសកសកស្រាប់តែអ្នកម្ដាយបងស្រីនិងនិមិត្តនិងមិត្តរួមការងារយកនំខេកទៅសុប្រាយដល់ធ្វើឲ្យថនលក្ខណារំភើបចិត្តពេកឡើងរលីងរលោងទឹកភ្នែកតតែបានហើយនិយាយបែបនេះថា ប្រិមិត្តក៏ដូចជាទស្សនិកជនជាទូទៅប្រកាសជាបានស្គាល់ច្បាស់ជាមិនខាននៅតារាសម្ដែងនិងជាពិធីការនីដល់ល្បីឈ្មោះម្នាក់កំពុងតែទទួលបានប្រជាប្រិយភាពយ៉ាងខ្លាំងនោះគឺកញ្ញាធនលក្ខណាពិធីការនីរូបស្រស់រូបនេះតែងតែលេចមុខក្នុងកម្មវិធីធំៗមិនដែលដាច់ឡើយអមដោយការតបតែងខ្លួនស្អាតប្លែកគួរឲ្យគយគុណស្រាប់តែម្សិលមិញនេះថ្ងៃទី 26 ខែធ្នូឆ្នាំ 2020
trong ngày khuôn cầm nợ là cả đá có ban khơi nhẹ mặt đài bóng sấy nâng mật ruộng cả nghề rồi bỏ bị thi cả này lúc này ban dọc nông khê tự sụp rai đọc còn lại thôi cá khơi phím thôn là cả nà rung hợp chất hồ bị cả xe mát đọc nạ sọ tật phê đòi mạnh đường khuôn nông nụ đá nơi tam cả nạ này Facebook chung bộ thà thôn đà ra đại chỉ bóng sấy thôn là cả nà ban chọc xa khlênh mùa thà sụp rai bớt đầy bóng sấy ban xong rạch sạp bài chật nà ở côn bóng bóng nâng cọng ca nghe đại chùi giả hạ ca đàm bây thuê ao sụp rai ban chồng chây rung phớp chật bếch lạc ná có ban bóng hòa xa khlấy muối phong đai thá xong ở côn nẹ mặt đai bóng sạch đà ra bóng sạch công sổ chiết nâng cọng ca nghe tặng ơ đài ban giả hạ ca khní sụp rai khuộc cầm nạc đỏ chá nơi thăng ngọc thái ni rung phớp nà rung phớp lãng tật bình nạch rồi liên nhật lộn hai ở côn trong phù ca sở lãnh được bỏ nẹ tặng ọc nì ai lợp dù bà bình bật này cứ tẻ tông nâng bị thi cả nì bị thi cò bà lợp bây chmô cứ cả nhà thôn là cả nà bà này cả nhà lao đấy bà dù hãy ở toàn miền xoá mây rư ấy tê bà chẳng hãy dùng không tha bà thôn là cả nà nâng chuộp nơi cụ xin ai có đôi chi đậm năng lõ nông bê chạp chạp nì bà xung chôn bố chuộp tài xâm năng lõ sau khi phép lõ bóng đài bà phần mất dùng một chọc nơi ảnh tập bọt nắng hay dùng một tạm đa nơi ảnh tập bọt một tiết bà tạ tôn nâng đà ra chùm riêng với mình toàn chàn sinh ba chanh bọt ná có bà phụ đồ đài bà túc xa hai bọt thơm ấy rồi bọt toàn chàn sinh má chanh trâm còn màn thằng ngày xoa khơi miên vị tờ ô thơ trạp tam lưu tịch tộc chiên đọc mơn vị tờ ô thứ hai chứ năm bí quan mà phấy bật tài bị phụ lô cầm phong tài chua cho bọt đáy cạp tù mê rô COVID đập rộng buồn có đáy phần trái toàn chàn sinh má cứ chứ nằm đi, nên bắt đầu khăn bằng phát đào xa tại bọt trong riêng sư tàng ọ từ tù bàn cà phê nhìn dũng chứ hát nóm áo niên lạc đồng lại luôn gọp vào bộ mần thọp miên ấy là nít bọt trong riêng mùi bọt rồi bọt niếng công bông tại bắt đầu khăn tiệt hái nền lưu tạch tóc cáo khơn chanh bàn bằng mạng ngày xa tam bò rồi miên tùm liên bì xa mây và tạc cam đài chi tổ nông rồi bọt đà ra trong riêng bàn lực lạng nực bê ní bàn lực lạng ở đằng thà bê ní toàn chàng sạch má công phong tài bắt đầu khăn tiệt hơi chỉ môi nâng bọt còn khmê nhật đồ cha nâng lưu bạn đang sẵn cúng bình lý dung rồi bọt chân bọt nít bạn bằng chân nâng lưu chả nào dụ thụ rồi bọt lạ xe nâng bọt ra ca bì xa bạc đà môn liềm liềm lúc bọt chùm riêng mà nâu chuyện chơi tình ná đọc của ạc khăn anh mùi bọt nít từ tùa bàn ca cho châu đạp dàng tràn cầm học đó bà chạp bà ni còn khmênh đặc bà nụ chạp mê nẹ cho châu tù xa ná chiên mùi liền đoàn từ hai bàn thang bì lơ ni bọt rồi bọt đà ra chùm riêng xe rây tàu trở lân rụt ni công phong tài ổng ruôn bàn đàn sẵn công tịch tốc tham thiết đại bằng hành tha công phu đà ra chùm riêng khmênh xe rây mà nẹ ni công phong tài tiên dọc bà chê bà dục hiệp dàng khăn tam rồi bài cá chanh bì lật tạm kỳ lạ xì nà vạt ra bàn mạng ngày ni bọt còn khmênh đặc nụ chạp cầm phong tài nôm một kê tiệt hơi nơi khnông TikTok miền nẹ thơ trạp tám đọc bầy mơn pram quan video nâng chạp bà đám họ láng nơi khnông bản đá anh sẵn công YouTube bản đá tiệt đài thành phiệp ni hiểu đây mà tùm đông ai bằng cao bà vọt xa thơ mây tiệt xâm rạp khuôn ánh chứ mũi bọt xâm riêng thơ mây bụi bọt ni đốt chân hơi phim phim nốt toàn chàng xanh bá có trời bàn lật cam cả lạ xì nà vạt ra bàn cầm nọt lấy bộ lực cam xâm rạp chàng chả riêng tam bản đá mong cổ cá bị thi chụp liền đó tới bị mơ đó là giả đạt ảm rích ảnh nó nghĩa một mớ bắt chùm riêng còn khuyên nhật nấu chạy đọt đài vinh là tự cam có bằng hành bị ca rộng phần tốt thá nâng khai chìa bắt bởi nhiều dung chiến kỳ bắt này chùm riêng nấu chạy tình á nê trong chân năm bị bọn mà phải mùi ni chạy chìa bằng khăn ta còn khuyên nhật nấu chạy ni miền ảnh thần ấy giang nà bà bình mật này cứ trả tâu nó bắt chùm riêng đà chì cả bộ sài rồi bắt cả nhà toàn chàn xây má khi ta bà bật chì bì rùa rộn đám bên mình nấu sinh chơi thần à bà sẽ đạp hơi chọn sẽ đạp tiệt bà bỏ đi nâng cầm phong tài bà là bây cực ra từ đấy bà xong rồi sao mà nơi tắc đầy sản thị phún hay nâng tắc đòm xâm liến chì bì xe nó cứ phép cầm mạch cầm mạng bà rồi bỏ toàn chàn sinh mà đại ai bà tẹ tiếng đó là tôi sẽ nơi kì chôn chìa chết ra bà thuơ ca trạp tàm nâng dục một chì tiếng tàm bà bật chì lo màn tên còn nát chuyên bộ đã toàn chàn xảy mà và chụp tại xâm năng lõ hơi chụp chích nóng vị xây xe lập bạc đi phong đài và bình bất xô mà chọp nơi ảnh tập bọt bạc lấy chẳng này.